To je drvo sjavorova panja, puno slave, istine i znanja. Vazda gori, a da ne izgori, vazda mrtvo, a dovijek zbori. Malo slavne. Dovijek se za slobodu bori. To nikakva nije zagonetka, nego gusle srpska 500-ljetka, tako kaže Radovan. Iako Čeda Lučić, profesor doktor istorije, kaže 3000, zavještani izum od davnina 3000 i više godina. Ajde da pomenemo ju malo Kotare Janković Stojana. Novija pjesma kaže: oj krajino, moja porobljena, mila zemlja nezaboravljena, za tobom i moje srce pati. Bila si mi i otac i mati, sad mi osta tužna uspomena popaljenih gradova i sela. Ajmo onu staru pjesmu da čujemo o Janković Stojanu, jedan odlomak. divnu pjesmu, a od koga nego uvijek, ne samo što su krila zavičaja, Boga mi, to je desno krilo uvijek, koji god dolazi u guslar i ostalo. Ajde još jednom čujemo krila zavičaja. Ja se neću premjerati odavde, neka oni pjevaju, a kad završe onda ćemo još malo nastaviti s guslama, pa neku zajedno. Boga mi, mislim
tako kažu do, ne znam dokle, ali kažu zorom pjeva čim pređe ponoći, onda je već gotovo zora, jel tako, najavljuje se, to je već drugi dan. Kaže, zorom pjeva, ko pameti nema, a u podne nimat je neće. A zašto to tako narodni pjesnik govori? Jer se je pjevalo kad se večera, onda uz ognjište, jer tada to je bila uspavanka uz gusle, da se lijepo čuje i da se vidi šta se desilo, jer s koljena na koljeno istorija se prenosila. Ako je neko pjevao ujutro, treba ujutro da se namiri stoka, od toga su i radili i živjeli, pa onda ako neko ujutro pjeva ili u podne, sve će mu to da ode neku drugim putem i zato je narodni pjesnik to i rekao. Izvolite, krila zavičaja.